Oke, hari ini saya cuma nak buat satu video macam mana cara saya mengeringkan cendawan yang selalu saya cari. Hari ini saya ada cendawan set yang sudah saya potong-potong tadi, dan saya akan keringkan, dan saya akan share macam mana saya keringkan dia. Cendawan ni actually ini saya selalu cari setiap tahun ya, di sini ya, kalau tiba musim cendawan. Selain dari cendawan set seperti yang Anda lihat ini, saya cari cendawan G-roll tube, lepas tu musorong, and then sekarang saya cari trompet juga. Dan cendawan ini sebenarnya saya cari untuk dijual, dan setiap tahun saya akan jual hasil yang saya cari di sepanjang tahun. Dan Anda tengok nanti macam mana caranya, saya akan show dengan Anda semua. So ini sebahagian set yang saya cari semalam, dan saya tak videokan sebab ada banyak sudah video-video saya mencari cendawan, dan saya akan videokan hari ini adalah cara saya mengeringkan cendawan-cendawan ini. So ini cendawan-cendawan yang kita akan keringkan hari ini. Saya akan pergi ke bawah sana, di mana tempat saya selalu mengeringkan cendawan, dekat mesin pemanas. So di sana saya selalu keringkan cendawan-cendawan saya. Oke, ini cendawan-cendawannya, dan di bawah sana. Yang ini tak berapa bagus ya, tapi kalau kita keringkan dia akan oke. Oke, saya sudah berada di dalam garage. Selalu saya akan keringkan cendawan ini di dalam garage di sana, di dekat dengan pemanas tuh. So sekarang saya akan saya akan arrange semua cendawan-cendawan ini di dalam nih. Ini kita panggil kajet. So wood pallet. Saya akan susun semua cendawan di sini. Oke, misalnya saya akan susun seperti ini. Hanya susun saja ya, supaya dia dia kering serata. Selalu setiap tahun saya tidak miss mencari cendawan, tapi tahun ini cendawan tak berapa banyak. Semalam bila saya pergi cari ini, dia banyak tapi lagi halus-halus. So kena kembali lagi dalam masa seminggu macam tu agaknya. Dan kebanyakan yang tumbuh tu dia tak berapa baik. Mungkin kerana cuaca di waktu pagi terlalu sejuk, jadi cendawan dia seperti berkulat. Cendawan dia berkulat. Dia kalau berkulat, saya cakap berkulat, badan dia ataupun kepala ataupun kakinya akan berwarna ke putih semua, dan di dalam dia ada banyak ulat. Berarti cuaca terlalu sejuk. Bila cuaca terlalu sejuk pun dia tak boleh juga tahan. Bila cuaca terlalu panas pun dia tak akan tumbuh. Dia kena balance. Macam itulah cendawan-cendawan di sini. Sebab kalau terlalu banyak air pun susah. Sebab kalau banyak air, banyak hujan, dan waktu pagi terlalu sejuk, dia akan jadi macam tu. Dia buruk dan berulat di dalamnya. Kalau berulat, kita tak boleh nak cari, sebab kalau jual pun kita kena tengok dia punya
orang panggil. Dia ada kategori ya, E kategori, B kategori, macam mana yang paling bagus dia bagi E, yang kurang dia bagi B, C, macam itu. Selalunya saya cari di antara B and A lah. Sebab saya selalu cari yang bagus-bagus, yang buruk-buruk saya jarang ambil, sebab ambil pun apa guna. So, kalau nak jual kena cari yang ada kualiti sikit. Oke, so macam inilah cara saya mengeringkannya. Saya susun macam ni. So ini saya akan letak di sini. Ini sebahagian yang sudah saya keringkan. Terus saya letak sini. Kena arrange bagus sebab tempat saya tak besar. Wow. Ini sebenarnya bukan cendawan, tetapi cili kering saya. Ini cili padi. Cili saya yang saya keringkan. So ini semua hasil dari kebun saya. Saya keringkan di sini juga. So dia sudah agak banyak. Ini adalah mesin pemanas. Dimana, oke, saya explain dulu. Ini adalah mesin pemanas ya. So di sini kita tak berapa nampak. Sini kita kontrol berapa banyak kepanasan yang kita harus nak guna. So ini semua 1, 2 dan sebagainya. So pas sekarang kita tak guna lagi sebab masih boleh tahan. So dari sini dia akan memanaskan semua apa yang harus dipanaskan. Air sebenarnya, air panas. Ini mesin dia. So dari sini, yang ini adalah saluran minyak, saluran minyak dari sebelah sana. Minyak untuk pemanas ini adalah di sebelah sini ya. Ini adalah garage saya, garage kita di sini. So kita punya minyak, you tengok. Yang ini adalah semuanya minyak untuk menghidupkan mesin tadi, mesin pemanas tuh. So ini saluran tadi yang keluar di sebelah sana melalui pipe tuh, dia akan pergi sebelah sana. So every year, bukan every year, sepanjang tahun ini kita penuhkan untuk musim sejuk, dan kita akan penuhkan sehingga 1.500 liter ataupun lebih. Dan inilah yang paling mahal sekali. Ini dalam setahun kita spend a lot of money for many this one. Kalau sekali kita order sometime kita tak pernah lebih dari sini ya, tak pernah bawah dari 500 liter. Selalunya kita akan tilap bila sudah dekat 500 liter. 500 liter tuh selalunya kita akan bayar dalam 500 euro ke atas. 500 euro, that's mean setiap kali kita order 2.000 lebih atau 3.000 lebih macam tu Malaysia ringgit. Dan kita akan penuhkan sehingga sini. Imagine setiap 500 liter dia tak lebih daripada 600 euro, that's mean dalam 2.000 ataupun 3.000 Malaysia ringgit setiap kali kita order. So kita akan penuhkan selalunya. So inilah yang paling banyak memakan duit kalau musim sejuk berpanjangan.
Di sini actually tempat stok kita sepanjang tahun. Ini stok makanan dan semuanya di sana. Ini storage saya ya, storage di sini. Garage is normal, has everything is lintang pukang sebab ini actually kita belum siap lagi. So ini kerja saya actually. Tuh. Ini semua saya kerjakan sendiri daripada saya duduk diam di rumah. Dan wall ini pun saya sendiri buat. Saya belum siap lagi sebab sekarang saya busy dengan YouTube saya, kerja saya terbengkalai. Dan ini juga sedikit kayu-kayu api untuk musim sejuk. Sofa kita tak gunakan, hanya gunakan kadang-kadang untuk bila kita buat barbecue. Kita guna pemanas tadi, so kayu api kita tak berapa banyak guna. So ini hasil kerja saya sebenarnya. Saya bukan kontraktor, tapi saya coba buat yang terbaik agar betul. Saya tak suka tengok dia macam ni. Sebab lubang-lubang tu saya terpaksa korek semua lubang-lubang ni untuk untuk membuat and then saya akan simen macam ni. So inilah saya cakap di video saya yang bertajuk lunch dan menyapa. Rumah di sini adalah batu asli. Ini semua adalah batu asli yang dari sungai ataupun dari gunung. Tapi depend on the stone. Yang ini actually bukan granit, ini sejenis batu lagi, tak tahu apa namanya, tapi dia campur dengan granit juga. Dan dia punya dia punya floor semua granit. Ini semua kerja saya, tak berapa baik tapi oke. So ini tadi saya punya storage, dan ini adalah tempat untuk minyak pemanas. Dan seperti yang anda tahu, ini semua hasil dari kebun saya. Ini bawang Holland. Saya punya kentang lagi banyak tuh. Ini semua kita punya. Dan seperti yang anda lihat, itu saluran pipe yang dari minyak pemanas tadi. Minyak untuk mesin pemanas, dia mensalur ke sini, menyalur ke sini. Dan dia turun ke bawah sini. Ini dia punya motor untuk memutar. Dan di sini adalah mesin-mesin yang tugas mesin untuk memanaskan air di dalam. Dan di sini saluran semua dia akan naik ke atas melalui saluran-saluran yang ada. So inilah sedikit tentang pemanas di sini. Oke, kita teruskan untuk keringkan cendawan kita. Soalnya saya susun elok-elok saja, dan dia akan kering sendiri dalam masa 2-3 hari macam tu. Kering sedikit demi sedikit. So saya keringkan saja di sini. So, semacam tu, saya keringkan macam tu. So oke, saya teruskan untuk susun dan keringkan lagi. Ada yang halus-halus juga. Keringkan macam ni. Lagipun saya tak cari banyak macam orang, saya cari cuma sedikit-sedikit. Mungkin sama sebab kalau kita jual fresh, harganya let's say 1 kilo fresh, you boleh jual dalam sekilo dalam 5 to 10 euro sekilo. Kalau kering, you boleh dapat 60 to 80 euro per kilo. Dan sejenis lagi cendawan yang saya cari adalah cendawan musokong.
Ini saya cari semalam juga, dan ini sorong juga hanya macam ini saja. Ini juga saya jual. Ini pun saya keringkan juga. So macam inilah caranya saya keringkan cendawan saya. Ini sudah tak cukup tempat, so saya letak di atas. So dia macam tu. Ini cendawan saya. Ini akan kering dalam masa 2-3 hari. Saya akan letak di atas ini sebab tak cukup tempat sudah. Dan cendawan-cendawan saya yang sudah kering adalah di sini. Ini semua cendawan-cendawan saya. Di bawah sana actually saya letak musurung. Saya belum letak lagi, dia ada di sini. Ada di bawah nih. Nih. Ini cendawan musurung, saya belum bersihkan lagi. Sudah kering. Ini cendawan trompet. Ini cendawan trompet. Ini sudah kering. So, ini trompet. Ini muri. Tahun ini saya dapat agak banyak muri. Ini cendawan agak mahal, tapi susah untuk mencarinya. Ini pun muri juga, tapi dia round muri. So saya another kind of muri. So saya asingkan sedikit. Oh, ini cendawan muri saya. Ini sudah kering. Ini sedikit cendawan apa tuh? Girotube. Saya akan cari lagi nanti. So yang ini tadi adalah girotube. Sebab girotube dia belum lagi musimnya. Tapi tahun ini tak tahu kenapa dia tumbuh sedikit, mungkin karena cuaca agak bagus untuk dia tumbuh. Dia tumbuh, saya hanya boleh harvest yang ini. Lagipun ini girotube dia perlu air yang mencukupi untuk tumbuh dengan banyaknya. Selalu saya banyak harvest girotube. Tahun ini belum lagi, dia akan start in autumn. That means dalam musim luruh dia akan tumbuh sampai winter. Ini cendawan sep saya. Kalau buka nih harum semerbak. Dia punya bau very nice kalau dia sudah kering. Harum. Ini cendawan sep cendawan yang saya keringkan tadi. Dan yang ini yang sudah kering ya. So, ini cendawan sep. Agak banyak. Kalau boleh saya akan penuhkan nih. Tapi agak sukar untuk penuhkan sekarang sebab kurang sedikit cendawan. Tapi saya akan coba. Mana yang besar, dia besar ya. Oh, ini cendawan sep. Cendawan sep nih dia paling sedap apa tuh dibuat sup dan sebagainya. Macam-macam cara untuk mengolahnya. So ini sep. Dan tahun ini saya agak banyak dapat cendawan jirol ya. Ini jirol. Jirol nih cendawan yang warna kuning tuh. Yang ini yang saya sudah keringkan. So far sekarang jirol dia masih tumbuh lagi, tapi tak berapa banyak. Kita masih boleh cari lagi ya. Dan ini jirol. Ini jirol pun so far saya boleh jual dalam, kalau kering sekilo 60 euro selalu saya jual kalau kering macam ni. Ini jirol. So inilah semua cendawan saya. Sopak. So macam itulah rupanya cendawan saya. Dan banyak yang tanya
juga. Adakah cendawan yang saya cari itu boleh dikonsum ataupun dimakan? Ya. Semua yang saya cari ini adalah cendawan yang paling famous dan laris di pasaran Europe ya. Dan saya rasa kalau dijual di Asia nih harganya agak mahal. Sebab di sini pun kalau you beli di pasar cuma dalam 40 gram. 40 gram itu nothing ya, dalam segenggam macam ni mungkin 40 gram tu harganya sudah mencecah, depend on the mushroom, different mushroom, different price. Kalau cendawan Giro ni dalam 40 gram tu dia sudah mencecah 6 euro ataupun lebih harganya, depend juga dengan quality. Itu berapa sudah di Asia? Kalau di Asia, kalau ringgit Malaysia 6 euro lebih tu sudah dekat 30 ringgit ya. Cuma segenggam macam ni kalau 40 gram. Ini pun agak banyak sebab 40 gram tu tak banyak Sama juga dengan sep cendawan Giro tube just now. Dia punya harga macam tu orang jual. So daripada kita nak beli di pasar, bagus kita pergi ke dalam hutan sendiri, cari berapa banyak you dapat banyak, and then you boleh jual. Bila you tahu tempat cendawan, so you kena zip your mouth sebab kalau you bagi tahu orang akan berlari ke situ untuk mencari, dan you tak akan dapat selepas tu. Okay. Inilah cerita saya berkenaan cendawan dan sedikit review untuk garage saya di sini. So garage saya agak lintang pukang. Itu pakaian yang saya baru ambil tadi, yang saya keringkan last few days. So ini semua sebab garage ini actually still under renovation. Saya renovate sendiri, yang ini lagi perlu banyak kerja saya nak buat. Semuanya kebanyakan orang tak macam saya, tapi saya suka dengan kerja-kerja seperti ini. So ini semua saya yang buat, especially the floor tu dulu dia hanya susun batu-batu saja, so saya buat simen macam ni. Iya, senang sedikit. Dan kurang sedikit sejuk, sebab kalau dia terlalu sejuk dalam garage ini, dia akan naik ke atas di rumah di atas sana, dan cuaca akan sejuk, cuaca dan temperature akan turun menetap. Jadi saya buat macam ni untuk menghalang sejuk juga. Oke. Jadi itulah cerita saya tadi tentang macam mana saya mengeringkan cendawan, dan sedikit review untuk garage di sini. Di mana storage, di mana pemanas tempat saya mengeringkan cendawan saya, dan disitulah saya mengeringkan cendawan saya dalam pada musim sejuk, dan pada musim panas of course saya keringkan di luar. Itulah kisah cendawan di sini ya. So cendawan yang saya selalu cari adalah cendawan yang boleh dimakan. You boleh makan sebanyak mana you boleh, sebab cendawan-cendawan ini adalah cendawan yang famous dan laris di pasaran. So inilah cerita tentang cendawan ya. Sebab ada banyak yang tanya, adakah cendawan yang kamu cari itu kamu makan ataupun kamu buat apa, ataupun boleh dimakan, tak boleh dimakan. Jadi cendawan tu boleh dimakan, dan kebanyakan cendawan yang saya cari ada cendawan yang boleh dijual dan sangat laris di pasaran. Dan ini cendawan sentiasa tumbuh setiap tahun, so saya akan mencari cendawan setiap tahun. So aktiviti saya yang paling banyak adalah mencari cendawan liar. So itulah sedikit tentang cendawan liar ya. So jadi sesiapa yang suka dengan review saya ni, sila like, comment, share, dan jangan lupa subscribe. Dan jumpa lagi di next video. Okay, ciao for now. Ciao.